Дорооболорун күндү көрөөччүлэрим! Бу ватсабынан бу 20 сыл тухары үлэлээбит араас үлэлэрбин дьону эмтээн, дьиэлэри ыраастаан, массыына ыраастаан, харчы тардан, оҕо уйатын оҥорон уопсайынан көстүбэт эйгэ үлэтин үксүн үлэлээтим быһыылаах. Араас аан дойдуну барытын кэрийэн Дойду бэйэтин алҕаан, ыалай дэриэбинэлэри, куораттары ыраастаан, улуу хайалары арчылаан кэлбитим. Ол билиим таах хаалан хаалла диэммин, онтон эрэхэтийэн бу маннык ватсапка Өбүгэ билиитин тарҕатаары, өбүгэ эмтэнэр ньымаларын биллэрээри, киэҥ эйгэ таһараары бу маннык биэриилэри бэлэмнээри гынабын.